Za parę godzin pan prezydent ogłosi wybory. Wybory do Sejmu, Senatu Rzeczypospolitej. My się szykujemy. Szykujemy fanki, fany i to takie nie ino jedne, bo i samorządowe i jedne śląskie, drugie śląskie. Mamy też już projekty zrobione, jak będzie wyglądał nasz werbung, przynajmniej mój, jak będzie wyglądał z jednej strony, tak będzie wyglądał z drugiej strony. Czekajcie, to bym jeszcze pokażę. To jest druga strona, a to jest pierwsza strona. Także co by nie powiedzieć, musimy się zmobilizować, bo lada dzień będziemy startować i musimy już być gibko przyszykowani. Wszyscy, co chcą pomóc, to niech się zgłaszają, niech spytają, jak idzie pozbierać podpisy, kto jest chętny. Potem trzeba będzie wydrukować materiały, no a do tych materiałów i do tych fanów i do tego wszystkiego trzeba będzie znaleźć place i to takie place, za które potem ktoś nam nie będzie dawał sztrofy. Tak jak ostatnio Ślązoki razem dostali sztrofa za wybory, które już dawno minęły i którego komitet wyborczy już został rozliczony, zamknięty. Nie wiem, czy to jest złośliwe ze strony władz samorządowych Rudy Śląskiej, czy Ruda Śląsko wszystkich traktuje jednako. Ale to się dowiemy. Nie bójcie się. W każdym bądź razie my idziemy po wygrano. Idziemy po wygrano do Senatu i po wygrane miejsca do Sejmu. Ale też pamiętajcie się, że bez pieniędzy się tego nie zrobi. I bez to, proszę was, możecie już dzisiaj wpłacać na konto partii, a wtedy będziesz wpłacać bezpośrednio na komitet wyborczy. Ale komitet wyborczy to trzeba powiedzieć, na kogo konkretnie się te pieniądze mają być przeznaczone. I to by było na tyle. Z pomboczkiem, damy rada, poradzimy.